Tebe mošito. Ajde. To je kao jer imaju ovi vrnici sa pokopanih prstima i to. Ma da. A čekaj, šta ćemo, daj Dinamo? A groblje jebem u žito. Ali stvarno, pa čekaj kako mi mislimo pane neki. Mi neko koliko sad brije da vidim pekećeve neki. Kurak je kurac zbog vas jebo. A? To je normalno. Čekaj, ti ćeš sjeć ruke. Ma ne, ti je skopa, ja ću da kradem. Kako Ma čekaj, šta ćemo se uvijek moram Ti si pitaljenog jebote. Ti si kako došao ovaj satana jebote, Giovanni Đakovo. Satana? Pa kako, vidi ga Sanje, vidi ga. Parkiraj pokraj njega ovo, vidi ga. Ne, nije to njegov. Nije to njegov. Nije to. Kako možeš govoriti o mrtvima to? Čuj lik, a on mi dao ideju, zamisli. Zamisli lik, kaže da idemo sveći ruke. Kako možeš biti taj kako je On bi radije odrezao glavu nego da skine lanči, to misli ti njega. Pa kako to je uopće palo na pamet da mrtvi imaju te... Danas će svi sveti, nemoj to govoriti. To. Kako možeš to reći, Kiti? Ovo mi Koje će da daju? ne možemo ići na groblje samo u paru svijeću. Ajde, tebe ovo ne upali. Ne, pogledaj da idemo na bilijar. Imam ja 5 kuna. Ko? Radi. Ko crna džamija bi Što će ovi da radi? Ajde, ajde tu. Ajde, čao. Ne može ti ići. Okej. Šta vidiš doma? Nije samo da radi ovo. Aha.